kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Seng bahan betini borok jaba musung layo. Jesa borok mengsasek saya klai tongke. Daktino samungni bethai mantheng henei. Aboto iwan sokbung belai saya. Daktino yakarikni nangana. Panani pelawo olang mani khorang pandanai tonai jotto khapani takhuk te bukuk sonang hamsak mate chibairawi tinini pandawa khana hai lam sogjapio narokno jotto nang hambai tamni hinma narok jotto o kaitoni kokthai srunglai mung pandano nai layo te kaitoni kokthai rokno khnaregi srungregi narok layo haina bai narokno jotto no belaike hambai jonga ma haikena kaitoni kokthai rokno khnaregi srungregi narok lainai hake sung pholaw tebo hamari manlainai tinike sung Sumai kesamni no malaki bisap remnei ni tangsisni no tiwi jeng salainai te srunglainai malaki remnei ni tangsisni wo seng nuglayo kaitor lengjak sukha Israel sarok ni tongmung nugui hanai jeng ora nuglainai bo bukhaw tekto nangjak sukha sabo hingke kaitor borokno bo sajagya ma sukha tamni hanba borok belai kok banglayo borok tamo hnai salai hanmale kaitor ni mokolo je samung hamya khlainai rokse kaham hanai hanlayo borok hanlayo tebo buko bussoi khlainai kaitor ni bussoi hanai hanlayo kaitor no tetai layo kaitor no majra belayo jeng majra betai kri Israel sarok majra bellaimang pentai laimang tonglayo. O kok thairok no tiwi jeng tabok khnalainai kaitor borok no tamo nei kok phirok eba sana musung abono jeng khnalainai tamoke phajirasa mong tangsa khnai bokhano tiar khlai nalaigirana.
tinggai mang tonggo Zinjal kebanga Syak jolima Ano ki tinggai mang tonggo Wai sa chugai Wai sa bachawai Yog nani lama vansugo Afro keno jisu payai Sakni saklo mano dewai Knawi tongganai kapani kicingno ang tinini o langmani khorang pandawo mathanai se subrai jisu Kristo ni mangkatharbai haina hai kapangya pari lamsuk japio kicing tinini pandawo kicing khnalaiba nang te sranglaiba na wansok laiba na smai kecamni malaki bicap remnai ni tang cisni no tiwi knawi tongganai kapani kicing chang puilas kang malaki bicap remnai ni tang cisni wo tma sijak tong khuk tangin nelegrasiona ora sung sijak no laiba norok sak ni kok bai subrai kaitorno lengro laika haipana se hanlaiwi tonglaiwa norok buko boro chung bonno lengro khaba hanai a kok bai khlai laika norok salaibo samung hamya tangnai borok bo subrai ni mokolok kaham borok no tuiwi bo jur chajago eba bus thumnai kaitor biang hanai choro seijak noglayo kiting norok sak ni kok bai kaitor no lengro laika homano tiwi chang tabok puila sakang wansogui nailai grasiona kiting ang mungsa choba sonai manya tamukhe abono tiwi mamanayo nawi tongganai kapani kiting kaitor sawo norok ni a tangma tangsano khnawi ang belai lengsukha norok kaham hamya langmawo sokphai manino basawi tongma tangma tangsa salai baimarokno bkhnawi ang lengsukha laithangjak salai paijak beremni kokno numuito mankhna kiching puilani beremo borok salayo kaitorno surimani lopmani barokmani samangrokno nugui naidi belai akaima singsa engkha hanai borok hanlayo khnawi tongjanai kapani kiching abo haike Israel do pharokni bisingo kaitor nukmabai borokno belai khe julijakha kaitor saw borokno aboni khaksa bo norok sise saiman layakho norokni a phatra tongmungbai samungbai ani thani kapna norok akaijak laikha hanai kaitor borokno sananayo khnai tongjanai kapani kiching chini bisingo bo tabokni poitok khlainarokni bisingo bo kwbangma borok kaitorno surina lopna tei surinogo thangna akaijakbayo surina thangai thui tongoi bayo Israel dofani borok rok hai jang abo hai engthai kri kiching haipano se hanlai tongo borok buko bopru jeng nono lengro laiwi matong khaba hanai sing haina hai oro nuklai phioka sirtui sia engmang a borokni sijayarokno hamya khlai rophio langkha kaitor omhai kok samabai borok khawo jut chajaklai lia englaikha borokni sumsorokno tei borok silaiya khnai tongjanai kapani kiching chini bisingo bo jeng omhai khena sumsok khlai tonglaio kaitor dagitui jeng tonglaiya haipano se jeng buko bopru jeng kaitor no bokha phnang khaba buko bopru jeng sumsok khlai khaba angba kaitor no suri tongle sabrung motha nogo thangui tongle akrokni jeng hanlaio khnai tongjanai kapani kiching chini bokhano jeng naisokui naikha angkhe kaisomui naikha angkhe jeng saiman lainai chini bokha busuk kaitor bai phelaijak ya jeng phatra haise kiching borok singlaio buko jeng bopru nono lengroi matong khaba nei khnai tongjanai kapani kiching jeng bhai kheno singlaio kaitor no jeng bopru nono lengroi tongkhaba nei khnai tongjanai kapani kiching kaitor saimano jeng bopru bono lengro ya
naidi omongka a kaitorni mangno sumronai tongthar tongmang kabangma tui khulumnai rokni wai bani sengmangse selengma singsake lasia maklai borok kaitorno gosia anglaikha bukosung bofru bono lengroma tongba nai akhnai tanai khapani kiching borokni bagi kaitorni aro a sengmangni saklai mangtongo khnawi tanai khapani kiching chung tini tomongno Israel dophani borok haike kaitorno buko bofru sengno lengroma tongba nei homani tongkhangki tini chini bagibo kaitorni thani a sengmangni saklai mangtongo kiching boborokno haike sawo norok salayo samang hamya tangnai borokbo subraini mokolok kaham borokno teibo jut chajago eba busthumnai kaitor biang borok kaitorni tongmangno hamya salayo khnawi tanai khapani kiching chini kaitor no tuichung hamya salai thaikri borokni laibuma nonai khichung nuklayo borok rok hunlayo naidi sumsok khlainai borok se gnangma gja sasaja gja nok kuchukma gja borokni langmao jangjal akrokri hakbeng akrokri tumani angba kaitorno suriwi sudaba kaitor bai krengwi tongwi sudaba ani langmao ba asukni jangjal sokphai tonglang omhaiki chung kaitorni thani sengmang senglayo ani langmao ungmahai haipanase ang kaitorni samang tangna sakthar jagui tongo tamongwi kaitor omotui jangjal akorok phaina rwna nichang kaitorni tani chini bokhabai chung sengmang senglayo kiching khnawi tanai khapani kiching chung omhaike sengmang sengmani aboni saklaimang kaitorni thani tongo lopmung bijap sinaisa bosoi abo haikene kaitorni thani tetayo kaitorni samang tangya hamyabo kobol jagui tongnai rokse jotoni slai sasajakku abo haike bo nugui haini singo eba suyo tamokhe ani yakung haksalma kaslewi thangui tongkha ani yapriro raklia ngei thangkha tamhinba jepru borok hamyarokni kaham nugo afru kung kusukrokni thani ang kharsi nangkha jolikha nei lopmung bijap sinaisa sawo khnai tanai khapani kiching bo uklok buskang ayang iyang nahorui naiba nukha borok hamyarokse gnang kuk gja gnang angruk angui tongma bo nukha khnai tanai khapani kiching chung tini chini mokol baithang chungbo yagra yagisi buskang uklok naibi naikhangke chung nuklayo kaitorno suriya kaitorno kiriya rokse kaitorno surinai kirinai rokni slai gnang kuk sasajak kuk hakbeng ungya gja kuk khlai tei kwrwi rok kheba kwrwi angruk angui tongma tei kaitorni kwrwija kwthar bwsarokni mung sase kwrwija tabokni molochung omhaike nuklai tongo khnai tanai khapani kiching nung kaitorno surinai ungtutui tomungno kwrwija masaya manungya ja angui tongphano bwkhata thidi salsa nung gnang thakjak wngnai jepru subrai Jisu Kristo nono boni a hakatal bai nokhakatal tlangnai afru omo tuirok malakhini jorani bororokni tetai laimangse chung asuk tangma tangsa khnalaimani kiching kutuk salai mungse khnai tanai khapani kiching malakhini jorani bororok simi tetai laiya kaitorno kutuk salaiya kaitorno tini chung bohaino borok hai tetai laibo kutuk salayo abotui wansokmang daktina tongmung katal rei rephaibo jepru borok omotui hai wansok layo samang hamya khlainai borokbo kaitorni mokol bwskango kaham khlaikha nei borok hamyano se kaham hunlaimani klaio aboni bisingti kiching
abo hamya samang khlaina chubawo khnai tongnai khapani kiching jeng kai torno siniarok kai torno lobiarok gwnang kuk chajak kuk nei jefru seng wan soklainai soitan sini bisingo phaiui daktino samang hamya khlainani chuba phaio gyan haya ro phaio tini chini jorao abo tui hai wan soknai teibo borok bangkugo neyang khakao kiching tabokni ha naikol nairok ba ganang rokno thok phuli kaham hinjakna mano nailebeyota tei kereng phan ganang rokno borok belai yakung puklaio krijak rokno khe abo tui naikol nairok kebo khakai suda naya gja cheria gja tamangui kaitor abo tui rokno tui sa khlayana lopmung bijap sinaisa sungmungni saklaimangno mankha tamni hinbabo kaitorni aro thangkha khnai tongnai khapani giching nung ang bo haino jefru sungmung bkhao kajago te a sungmungni saklaimang jefru jeng manna muchungo kaitor a saklaimangno ronani bagui tiar tongo te roi ruo lopmung bijap sinaisa a sungmungno sungmaba sungmungni saklaimangno mankhabo tamni hinba bo kaitorni aro thangkha khnai tongnai khapani kiching kaitorni thani nungbo thangdi nini sungmungni saklaimang nungbo mannai okokno jeng lopmung bijap rem sni sitha ni tangsi sni wo nuklaio aro haini sijak tongo kiching kaitorni noktharo thangise ang borokni paimungno teiui saiman kubui saiman suksio khnai tongnai khapani kiching chong haikor sijak nuklaio khnai tongnai kiching a kaitorno siniarok kiriarok ganang ungmung chasamung abo srapsani bagise borok theikhangkhe paikha jengkheno tabokse kwrui phano subrai kaitorni oro jefru cheng soknai afro cheng bebak manui afro cheng ganangma senginai khnai tongnai khapani kiching tini samung hamya khlainai borok bo khnakhe yagul sujaknai busthumjaknai borok bono kok phiroknai kiching jeng samung hamya khlaithai kwrui jesa borok mwthangjak manyakho borok phano kaitorni kokthaino sinina chengkhele borok saimanna chengo baithangno sumsokja tei soi busthumnaisa wngkha kaitor hnei borok sinina saimanna chengo tamokhe dakti kaitor busthumnai hnaile takhaka dita khnai tongnai khapani kiching jeng sumsok khlaikha hingkhe kaitor ahaino yakari riya tabo kwama borok sumsok khlaiwi ganang chabaio jasabaio abo tui salsa kaitor bai busthumjak bainai tabokse chini mokol baithang naiwi borokno naithothok tongthok khe cheng nuklaio borokni bwskango bwswkse bus kotor tong abono se wansokwi naigrari kiching kaitor jefru phano dakti busthumya bo naisingo bwkha kifil baithung sumsok yakar baithung boni thani phaibaithung nei khoraimung bijap remcharni tangsi sawo samung hamyani bus dakti khlaijak ya aboni bagui borok bwsarokni bwkha samung hamya khlaina bagui sakno aro yapar sogwi rwbaio nichung swijak nalaio kiching aro khoraimung bijap remcharni tangsi sawo au kiching sumsok khlainai borokrokno kaitor naisingo dakti bo busthumya malakhi bijapni jorani borokrok sunglaio buko soi bus khlainai kaitor hnai khnai tongnai khapani kiching kaitor busthumnani bagui tiar wngwi tongo naisingwi tongo belai khe chini kaitor kirima singsa bohobo hamjago tei bus bo thumo busthumnai kaitor bo khnai tongnai khapani kiching tabokhe cheng khnalainai Israel sarokni sungmung cheng remnui paithago nuklaimani aboni saklaimungno teiwi o remtham
wo jang taw ke malaki bisap rem thamo phalai tong laikya oro jang malaki bisap rem tham ni tang so sijak nok layo kijing khanadi ang ani kok sanai rohornai bo ani sekang ke lama snamnai pia subrai nang jeno naitugo a subrai achom saklai boni nok tharo phainai nang jeno ju chajago a samai ni kok tubui sapainai sia khanadi bo phainai hanai chang sengkrak rokni subrai no sama khnao nei chang ro sijak nok lewe kiching aro kaisa susu betango se khorok nei kok sapainai rohor jaknai khorok ni rokno manlai tongkhachang poilani kok sapainai sa angkha juhon baptisma ronai juhon te khorok sakhe sumaini kok tubui sapainai sa omo angkha subrai jisu kristo poilani kok tubui sapainai bo sekang khlai lama mas namnai bongkha baptisma ronai juhon poilani kok tubunai no teiwi kok diari jeng kothma kaham kangbri briwo manlayo bo na baptisma ronai juhon hanai kothma kaham bisaprauko sumaini kok tubunai ni kokle sase sajakya tamni hinba abo srai o sumaini kok tubunai subrai jisu kristo se tamke o butang bo puila phaimani no teiwi mangsa khlaijaknai krei botabo phaimani khairo kuya mathangna bagui buya tamke busthumna bagise bugrahas nam phaina bagise te o hayungni hamyarokno kasrepna bagise khikhlai rana bagise bo phainai nangmui taman khana kiching bo keringsa thayo borokno samani ko lok simani kothma kaham rem sinaini tangsi brio jeng seijak noglayo takhuk norokni busthumna bagui eba norokni khetopan thor bagui rona bagui sabo ano chongkhaba naicheng seijak noglayo kiching bo poila phaipru busthumna phaiya mathangna se phayo khairokmung tubuna se phayo naikol naya mathangna sa angna bagi sebo poila phayo koplai thakjak angna bagiya ang tabok baptisma ronai johon no tewi sija kothma kaham bijap mathai simani kothma kaham remchi sani tangchuku tangchi no khoktang hori naina muchungkha oro jeng seijak noglayo sadi tamo naina thangsla diari no de au ang narokno okok sawo diari ni slai teibo kotor no norok nokbukha iko omono ang rohormani a borok nei kaitor sawo nini lama hokna bagi ang bono nini sai sekang rohorwana nei elem bago seijak tongmani abun juhon khai tone kapani kiching mark simani kothma kaham rem sani tang neyo jeng seijak noglai phio omo aijia diari hai nei sawi klangma haike sengsa jakha kaitor hai nei sawo iko omon ang rohormani a borok ang bono nini lama hokna bagui nini sai sekang rohorwana naicheng oro seijak noglaibo aboni ulo jeng a kokno luk bisap kothma kaham bisap luk rem snini tang ni chisniwo bo noklai phio kiching oro jeng seijak nolaibo iko omono ang rohormani a borok ni kaitor sawo nini lama hokna bagui ang bono nini sai sekang rohorwana hanai elem bago seijak tongmani abun johon paithago jeng bono teibi johon simani kothma kaham bijap rem sani tang ni chi thawo seijak noklai phio kiching johon hai ni saw omo ang si hasingpan thorok khorok sahai nei chirik khokjak subrai himnani lamano kepleng ke snamdi
niching aro seijak nolaibo oko aijia diari samani koksi kiching tamake chang noglaibo Johanna tv malakini bu ko sajak nai tongo khana chone khabani kiching aboni bagui omo Israel sarokni bagui kaitorni saklaimang kaitor puila jisuno mathanai saklai rohor granai tamni hinba bo maya ganangma teibo mathangna muchung jago khanai tongnani khapani kiching chung je kaitor no suri laibo lob laibo kiri laibo a kaitor kha belai ke khairokma kepleng maya ganang tei asuk simia bo sayano ke seprago busthumo khanai tongnani khapani kiching nang subrai Jesu Kristo no poito khlaidi nang mathang jaknai tini asuk no chung khnalagrasnai buskani pando malai lai phisione teboni hamari yasaklainai kaitor no maitong sthung hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui paya sak jora nai tomani bagui jeng amai khena kaitoni kok thairokno salbrum khnalainai sranglainai hake jeng teibo pholawo tori logui manlainai jeng tini pandani bisingti khnalaikha Malaki diarini molfruni hai tabuk bo kwbangma borokno tongo samung hamya khlainai sumsok khlainai kwbangma tongo tamake kaitor no bini jorao soi jorao bo busthumnai borokno chini naima jorao kaitor busthumglak bini jorao no bo busthumnai jeng kaitor no busthumya sepragya khoraya butharia togya hanai jeng hanai mania kaitorni samungrokno naiui nogui jeng bokhawo hamya muchung thai kwrui kaitorno tui bobo tui kok jeng bukhuk bai sawi tonglaikha abo jeng belakhe wan suk thai jeng tentai laire tonglaikha kaitorno de majra beri tonglaikha jeng belakhe wan suk ruk thai belakhe wan suk nani nango kirina nango tamni hinba chini kok thaisa bebak no jerani salo kaitor bai chekai jaglaibana o kok thairokno jeng tini khnai mandak laikha srung mandak laikha au phaidi o kok thaini bagui jeng tabo kaitorno hambai rolainai tei suriui pandano mathakba bukhak thanglai suana surinai apa kaitorno belakhe hambai nang nini kok thai tinini pandani bisingtui haino hai jengno rubokha jeng saiman laikha nini samungrok nogui jengno no majra ber thai kwrui tentai thai kwrui nangbo khalok mano jeng tethai thai kwrui jeng abo saiman laikha nangkhe nini bwsarokno hamjago khalogo jengkhe nono tamangui bono sepragya khoraya hanlaio Israel sarok haino jengbo hwnui tonglaio apa kaitor nungchuno nakarjadi o panda naitonai joto nini bwsarokno nung chobajadi nono nini samung nogui tentaiya wngmanani te apa kaitor nini bwsarokni samung homung tangthani srungthani bebago hamarjadi tei borokni kheto panthorogo nung hamari kwplung khlaidi nini thani surio pholao teibo tori logui mannani bagui nang borokno nini kok thai salbrum rojadi surima Jisu nang bai sana amen belakhe hambai khapani takhuk tei bukhuk song jotono o pandano nai tomani bagui jeng panda pairolaisinai buskani panda haina hai jeng malai laiphiona kaitor nono nini nogo jotono hamari bai khobui tonasithung hambai Haidi thangnai panda malakhi diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha bi kaglaimung no khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe malakhi remnoini tangchisni wo nukmatui borok rok tamobai kaitorno bukha phnanglai a kok samabai b samung bai c sumsok bai d surima bai khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi
Chini number WhatsApp iba SMS khlaye 8414859961 Sahor Bruno rokni mung ni kumabo si rohor ke belai no hamnai Nung o pandano jajak na hane kha khlayo Jungno miss call khlaidi hake nung bo apply ngai manwana Jeng sak no beibai mangkhojak na musung layo muitok thaijak ni musung layo elem baksao kaitani samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thlai tongbaibana Sini bekhaw tamo tong Saideman, Jolima, Maislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jessukana Suridi, Sandi, Kapui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Langmani pohor boro manai, langmani bubagra sabo. Obono rutuguinai kebangma borok dal bidal lama pe himlai. Dei, bangma jaga urtulai. Ye basung tini.
को सोखा